No te muevas, haz como si estuvieras muerta. Esas palabras, susurradas con el último aliento de mi esposo, me anclaron a la tierra mientras el mundo se desmoronaba a mi alrededor. Yo, María, una mujer que creía haber vivido una vida normal en las colinas de Oaxaca, nunca imaginé que mi propia hija, Ana, nos traicionaría de esa forma. Todo empezó esa noche tormentosa, con el viento aullando como un espíritu enojado, y el olor a tierra mojada impregnando el aire, mezclado con el metal de la sangre. Recuerdo el grito ahogado de Pedro, mi marido, cuando Ana nos empujó. Fue durante una discusión que escaló como una fogata en la sequía. Palabras crudas, acusaciones que llevaban años pudriéndose en el silencio. Eres una egoísta, como siempre. Le grité, pero sus ojos, llenos de rencor, brillaban con algo peor que odio, la codicia de una hija que nos veía solo como obstáculos para su herencia. El precipicio nos tragó, y yo caí, el impacto rompiéndome los huesos como ramas secas. El dolor era un puño apretado en mi pecho, el sabor a polvo y sangre en mi boca, mientras yacía entre las rocas ásperas, sintiendo el frío de la noche colarse por mi piel. Nante Pedro, a mi lado, jadeaba, su mano agarrando la mía con la fuerza de un adiós. María, no te muevas, finge que estás muerta, murmuró, su voz un eco roto en la oscuridad. En ese momento, pensé que era el final, pero él reveló lo que llevaba guardado. La fortuna no es lo que creíste, viene de un pasado oscuro, de una hija que perdimos antes de Ana. Una hija perdida, mis pulmones se congelaron. ¿De qué hablaba? Mencionó testamentos escondidos, negocios turbios en la frontera, una herencia manchada de secretos que Ana había descubierto, y que la volvieron contra nosotros. Pero antes de que pudiera explicar más, su cuerpo se rindió, y yo quedé sola, fingiendo estar muerta mientras escuchaba los pasos de Ana alejándose, convencida de su victoria. Nantepe dolía todo, pero esa dolorosa quietud me salvó. Horas después, arrastrándome entre las sombras, juré que no era el fin. Fingiría mi propia muerte como Pedro me ordenó, y desenterraría la verdad. ¿Qué secretos ocultaba esa herencia? ¿Y por qué Ana, la niña que amamanté, nos odiaba tanto? Me recuperé en un hospital de pueblo, lejos de miradas curiosas, y ahora, con el tiempo curando mis heridas, planeo mi venganza, silenciosa, implacable. Pero mientras miro al horizonte, con el sol asomando sobre las montañas, me pregunto, ¿este secreto será mi ruina o mi liberación? No lo sé aún, y eso me aterra y me impulsa. Mientras miraba el horizonte, con el sol pintando de oro las montañas de Oaxaca, una mezcla de miedo y determinación me carcomía el alma. ¿Este secreto sería mi ruina, o la llave para liberarme de las cadenas que Pedro y yo habíamos forjado en silencio? No lo sé, pero no podía quedarme ahí, paralizada como un mezquite en la sequía. Así que, con las heridas aún latiendo como puñales en mi carne, me arrastré de regreso a nuestro viejo rancho, evitando los caminos principales, oliendo el aroma a maguey y tierra roja que siempre me recordaba a casa y a traición. El aire nocturno era espeso, cargado de grillos y el eco distante de un coyote aullando, como si el campo me susurrara advertencias. Entré a la casa con el corazón en la garganta, mis manos temblorosas abriendo la puerta que crujía como un secreto mal guardado. Todo estaba igual, la mesa de madera con sus rayones de años, el olor a frijoles quemados en la cocina, pero ahora cada objeto me pinchaba como espinas. Fui directo al estudio de Pedro, ese rincón donde guardaba sus papeles como tesoros enterrados. Revolví los cajones. El polvo se me pegaba a la piel, recordándome lo cerca que estuve de la muerte. Ahí, entre facturas y cartas olvidadas, encontré un sobre amarillento, con mi nombre garabateado en la letra temblorosa de Pedro. Lo abrí con dedos que parecían no ser míos, y las palabras me golpearon como un vendaval de Tehuacán. Ah, María, si estás leyendo esto, significa que ya no estoy.
La hija que perdimos no fue solo mía, fue tuya, de antes de que nos conociéramos. La di por muerta, pero tal vez no lo esté. Y Ana, órale mi amor, Ana es esa hija perdida. La encontramos en la frontera, huérfana y sola, y la criamos como nuestra, para protegerte de tu pasado oscuro. Pero ella lo descubrió, y en su rabia, pensó que éramos monstruos que le robamos la vida. Ana era mi hija de verdad, la niña que amamanté, la que nos empujó al abismo, era sangre de mi sangre. Mis pulmones se contrajeron, el aire se volvió agrio como el pulque rancio, y una náusea me subió por el pecho. Y yo, ¿qué pasado oscuro tenía? Pedro insinuaba cosas peores, que había huido de algo en la capital, de un matrimonio fallido, de un accidente que borré de mi memoria. Lágrimas calientes me resbalaron por las mejillas, mezclándose con el sudor de mi miedo. Si Ana era mía, significaba que la traición estaba en mis venas. Había yo sembrado esta tormenta. No era tiempo de lamentos. El dolor se retorcía en mí como una serpiente, pero también me daba fuerza, como el aguacero que nutre la tierra después de la sequía. Si Ana era mi hija perdida, tal vez no todo era odio en su corazón. Planeé buscarla, confrontarla, pero al pensar en eso, un nuevo terror me invadió. ¿Y si al desenterrar esto, descubro que fui yo la que inició esta cadena de mentiras? No podía confiar en nadie, ni siquiera en mis recuerdos. Ahora, con el sobre apretado contra mi pecho, me escabullo en la noche, el viento susurrando promesas rotas. ¿Seré capaz de enfrentar a Ana, o este secreto me devorará viva? No lo sé, y esa incertidumbre me quema, pero me hace avanzar hacia lo inevitable. Me escabullo en la noche como un coyote herido, el sobre amarillento pegado a mi pecho como un talismán maldito. El viento aúlla entre los mezquites, trayendo olores a tierra mojada y a humo de leña lejana, y cada paso cruje en la oscuridad, recordándome que no soy más que una sombra huyendo de sí misma. ¿Y tú, lector? ¿Has sentido ese miedo que te arrastra, que te hace cuestionar si lo que pisas es real o solo un sueño febril? Yo lo siento ahora, mientras avanzo por el camino polvoriento que bordea el rancho, con las estrellas burlándose desde arriba. Nonte, de pronto, un crujido me detiene. Me giro, el corazón latiendo como un tambor azteca. Y ahí, emergiendo de la negrura, está una figura. No es Ana, como temía, sino un hombre que reconozco vagamente, con un sombrero raído y ojos que brillan como cuchillos en la luna. Es el viejo compadre de Pedro, el que siempre andaba en los bailes de Guelaguetza, contando chistes y bebiendo pulque hasta el amanecer. Pero ahora, su cara está torcida en una mueca que no es de risa. María, o mejor dicho, quien seas ahora, detente, me dice con voz rasposa, como si escupiera veneno. ¿Crees que todo esto es casualidad? Ese sobre que aprepía alfapía es solo la punta de la espina. Nonte, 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 una salento. Una oleada de náusea sube como el chile habanero que quema la garganta. Él se acerca, y en sus manos temblorosas sostiene una foto vieja, descolorida por el sol de Michoacán. Mírala bien, insiste, metiéndomela en la cara. Ahí estoy yo, pero no soy yo, es mi rostro. Sí, pero con un nombre que no reconozco garabateado al dorso, Elena. El mundo se desmorona como un adobe en la lluvia. Elena, el compadre sigue. Pipe, Tedro, no te salvó María, te creó. Eres Elena, la que escapó de un cartel en la capital hace años, la que dejó atrás a una hija no muerta, no perdida. Esa hija eres tú misma. Ana es tu hermana, no tu hija. Pedro lo sabía todo. Nos pagaron por borrarte la memoria, por hacerte creer en esta vida falsa. Y Ana, ella lo descubrió y te odia, porque tú, Elena, fuiste la que abandonó a su familia verdadera. Las palabras me golpean como un rayo en el cerro de la campana. Y mi mente se revuelve en un torbellino de contradicciones. ¿Soy Elena?
He sido la traidora toda esta vida, mi pecho se contrae, el dolor se escurre por mis poros como sudor amargo, y lloro no por lo que perdí, sino por lo que nunca tuve. Pero en medio de la vergüenza que me ahoga como un río crecido, una chispa de fuerza brota, esa resiliencia que aprendí en las siembras duras de Oaxaca. Después de la tormenta más feroz, sale el sol que quema lo podrido. Ni intento huir, pero el compadre me agarra del brazo, sus uñas clavándose como espinas de nopal. No puedes correr, Elena. Ana viene por respuestas, y si no las tiene, nos destruirá a todos. Empujo su mano, y sigo adelante, el sobre y la foto apretados contra mí, pero cada paso trae un nuevo horror. Si soy Elena, ¿qué más he olvidado? Y si al encontrar a Ana, ella me revela que soy el monstruo que inició todo, ahora, con la madrugada asomándose como un ojo acusador, me adentro en la maleza, el corazón un nido de serpientes. ¿Seré capaz de desentrañar esta telaraña, o me consumirá la verdad? No lo sé, pero esta incertidumbre me arrastra, directo a lo que podría ser mi fin. Me adentro en la maleza espesa, el rocío pegajoso como lágrimas de mezquite bajo mis pies, y esta incertidumbre me arrastra como un río caudaloso que no para. Y tú, lector, has luchado contra esa voz interior que susurra mentiras y verdades al mismo tiempo, que te hace dudar si eres el cazador o la presa. Yo lo hago ahora, con el sobre arrugado en mi puño, y la foto de Elena quemándome la piel, cada rama que me araña el rostro recordándome lo frágil que soy. El amanecer pinta el cielo de rojo sangre, como el mole en las fiestas de Tlaxcala, y el olor a hierba húmeda se mezcla con el miedo que me sube por la garganta, un miedo que sabe a tequila barato y remordimientos viejos. Sigo avanzando, los pulmones ardiendo como si hubiera corrido una carrera en el Zócalo de Guadalajara, cuando de repente el crujido de hojas secas me detiene. Me agacho detrás de un maguey, el corazón galopando como un caballo desbocado en las romerías de Jalisco, y veo una sombra que se materializa. Es Ana. No es la Ana que conozco, la que gritaba en el rancho con ojos de tormenta, es diferente, más joven, más feroz, con una bufanda raída que reconozco de un sueño olvidado. Se acerca con pasos sigilosos, como un jaguar en las selvas de Chiapas, y en su mano brilla algo metálico, un relicario que pende de una cadena oxidada. Elena, o quien quiera que seas, no sigas huyendo, dice, pero su voz es la mía, un eco distorsionado que me hiela la sangre. El mundo se inclina como un taco relleno de carnitas que se desmorona, y me obligo a mirarla de frente. Ella abre el relicario y me lo muestra adentro. Hay una foto no de mí, sino de nosotras dos, pero no como madre e hija. Somos hermanas, sí, pero la inscripción dice Ana y Elena, hijas de la misma madre traicionada. Y entonces el twist que me destroza. Tú no eres Elena, María. Eres yo. Ana, soy tú, la parte que cortaron para crear esta farsa. Pedro y el compadre nos separaron, te implantaron recuerdos falsos para que yo pudiera infiltrarme en el cartel. Pero yo siempre estuve dentro de ti, esperando. La que abandonó a la familia fui yo, usando tu cuerpo como escudo, y ahora al despertar, te das cuenta de que no hay tú ni yo. Somos una sola, un monstruo de dos almas que se devora a sí misma. Las palabras me golpean como un golpe de box en la arena México, y mi cuerpo se sacude, el dolor se escurre por mis venas como veneno de alacrán. Soy Ana, he sido el artífice de mi propia ruina todo este tiempo. Risas histéricas brotan de mi garganta, mezclado con llanto, porque si esto es verdad, entonces nada es real, ni el rancho, ni Pedro, ni el amor que creí perdido. Pero en medio de este caos, esa chispa de resiliencia me pica como chile piquín. Quizás pueda unirme a esta versión oscura y reclamar lo que es mío. Intento hablar, pero Ana, o yo, se aleja riendo, dejando el relicario en el suelo. Lo agarro, y con él, una nueva pregunta. Si somos la misma, ¿quién está controlando esto ahora? No lo sé,
pero esta revelación me arrastra a un abismo más profundo, donde cada verdad es solo otra mentira esperando a estallar, y si al seguirla me convierto en el enemigo que siempre busqué, la maleza se cierra a mi alrededor, y yo, o nosotros, nos adentramos en lo desconocido, con el sol naciente prometiendo más tormentas. No, la maleza se cierra a mi alrededor como una manta de espinas, ahogándome en su abrazo asfixiante, y yo, o nosotros, nos adentramos en lo desconocido con el sol naciente lanzando promesas de tormentas más feroces. Cada paso cruje bajo mis botas como granos de maíz en un metate, y el aire huele a tierra mojada y a recuerdos podridos, ese olor que se pega a la piel como el ají en un taco al pastor de la esquina. Y tú, lector, ¿has sentido ese tirón en el pecho, esa voz que grita que nada es lo que parece, que cada verdad es solo el velo de una mentira más grande? Non n'avanzo a tientas, el relicario caliente en mi mano como un carbón encendido, y de pronto el mundo se dobla sobre sí mismo. Una claridad repentina me envuelve, no del sol, sino de una fogata que parpadea en lo que parece un claro abandonado, con ofrendas de flores de cempasúchil, esparcidas como en el Día de Muertos en Michoacán. Allá, en el centro, está una figura envuelta en sombras, un hombre que no es Pedro, sino alguien que reconozco de fotos viejas, con el rostro curtido como un sombrero vaquero. Es mi tío, el que todos creíamos muerto en un ajuste de cuentas en Sinaloa. Se acerca, y su voz resuena como un mariachi desafinado en plena serenata. María, o Ana, o quien diablo seas ahora, despierta. No eres la víctima, eres la trampa. Las palabras me golpean como un toro en la plaza de toros de Aguascalientes, y me hundo de rodillas, el barro subiendo por mis pantalones como sangre espesa. Él me muestra un papel arrugado, el mismo que yo llevaba, pero con una firma que es la mía, un contrato con el cartel, fechado años atrás. No soy la infiltrada, soy la que lo orquestó todo. El twist me revuelve las entrañas. Ana y Elena no eran partes mías, eran identidades que yo inventé para cubrir mis propios pecados. Fui yo la que entregó a la familia, yo la que traicionó a Pedro por un puñado de pesos y poder, y esta división en mi mente es el castigo, un laberinto que yo misma construí con mentiras. ¿Cómo es posible? Mis recuerdos de infancia en el rancho, las risas, el mole compartido, todo era una farsa. Un guión que escribí para engañarme a mí misma y al mundo. Cenas risas amargas me escapan, mezcladas con llanto, el sabor a sal y vergüenza inundándome la boca como un mezcal puro. Pero en medio de este abismo, esa chispa de resiliencia arde como un fireworks en las fiestas de independencia. Quizás pueda deshacer el daño, reclamar mi verdad. Intento confrontar a mi tío, pero él se disuelve en el humo de la fogata, dejando solo una nota: el juego no ha terminado. Busca en el río, y ahora, con esta revelación, cada paso que doy no me libera, sino que me enreda más en una telaraña de secretos que amenazan con ahogarme. Soy realmente la villana de mi propia historia. El río me llama, sus aguas turbias prometiendo respuestas, pero yo sé que al llegar, solo encontraré más tormentas. Y si al sumergirme, pierdo lo poco que me queda de alma, me arrastro hacia el río como si fuera un espectro en la noche de muertos en Guanajuato, el agua turbia lamiendo las orillas con un rugido que suena a llanto reprimido, y cada aliento mío huele a hierbas mojadas y a mi propio sudor amargo. Y tú, lector, has caminado hacia lo inevitable con el corazón hecho trizas, sabiendo que cada paso podría devorarte,
El río me llama con sus corrientes traicioneras, prometiendo respuestas que yo sé que serán puñales en la espalda, pero no me detengo, mis botas se hunden en el lodo, el frío trepando por mis piernas como hormigas en una tamaleada malograda, anhelan sumergirme, el agua me envuelve como un sudario helado, y de pronto el mundo se desata en un torbellino de imágenes, flashes de rostros que no reconozco, voces que susurran mentiras antiguas. Saco una caja oxidada del fondo, cubierta de algas y secretos podridos, y al abrirla, encuentro una foto amarillenta donde mi tío aparece vivo, abrazando a un niño que es idéntico a Pedro. No, no es posible. Mi pecho se aprieta como un rebozo demasiado ajustado, y las palabras en la parte de atrás me golpean. Tu verdadero nombre no es Ana, ni Elena. Eres la hija perdida del cartel, y Pedro es tu hermano gemelo. Todo lo que creíste fue un engaño para mantenerte ciega. El twist me sacude hasta los huesos, un vendaval que arrasa con mis recuerdos como un huracán en Veracruz. Yo, la hija de los monstruos que destruí, las risas de mi infancia en el rancho, las pláticas con Pedro sobre moles y corridos, todo era una farsa orquestada por mi tío por mi propia sangre. Fui el peón en su juego, no la traidora, ellos me moldearon para ser la infiltrada, borrando mis verdaderos lazos con mentiras que yo misma creí. La vergüenza me inunda como un tequila rancio, quemándome la garganta, pero en medio de este caos, esa chispa de furia me mantiene a flote, un rescoldo en la oscuridad, recordándome que después de la peor traición, siempre hay una oportunidad para arder. Intento salir del río, pero mis manos resbalan en las rocas resbaladizas, y cada jalón me hunde más, como si el agua pelearnara por tragarme. ¿Y si Pedro lo sabe? Si él es el que me ha manipulado todo este tiempo, usando nuestro supuesto amor como un lazo para ahorcarme, las preguntas se amontonan como puestos en un tianguis, cada una más venenosa que la anterior, y en lugar de liberarme, esta verdad solo teje una red más densa de culpa y miedo. No soy la villana, ni la víctima, soy el arma que se volvió contra sí misma. Pero no me rindo, esa resiliencia como el maíz que brota en tierras secas, me impulsa a buscar a Pedro, a confrontarlo en la hacienda abandonada. Sin embargo, al pensar en ello, un nuevo terror me acuchilla, y si al encontrarlo, descubro que él también es una trampa, y que mi verdadero enemigo soy yo. El río me suelta al fin, pero sus aguas me dejan un mensaje grabado en la piel, el juego apenas comienza. ¿Estás lista para perderlo todo? Y ahora, con esta revelación, me lanzo a la oscuridad, sabiendo que cada verdad desata una tormenta peor. Ni ahora, con esta revelación, me lanzo a la oscuridad, sabiendo que cada verdad desata una tormenta peor. Cada paso hacia la hacienda abandonada es como caminar por un callejón de Tepito en plena noche, el aire espeso con el olor a polvo y agave podrido, y mis pulmones se llenan de un miedo que pica como chile habanero en una herida abierta. Tú, lector, ¿has sentido ese tirón en el pecho, ese hilo invisible que te arrastra hacia el abismo, aun cuando gritas por detenerte? No al llegar, la hacienda se erige como un fantasma en ruinas, sus paredes agrietadas como la corteza de un nopal seco, y el viento aúlla secretos que me erizan la piel. Empujo la puerta podrida, y ahí está Pedro, sentado en una silla desvencijada, con una botella de mezcal en la mano y una sonrisa que corta como machete afilado. ¿Viniste a confrontarme, hermanita?, dice, su voz un eco ronco que me hunde en el estómago. Pero antes de que pueda escupir las palabras que he guardado como granos de maíz en un costal, él se pone de pie y me entrega un sobre amarillento, manchado de sangre seca. No lo abro con manos temblorosas, y lo que leo me derrumba como un techo de adobe en el temblor. No soy la hija perdida del cartel, soy la fundadora, la que lo construyó desde las sombras. Mi tío no me manipuló, fui yo la que orquestó todo, borrando mis propios recuerdos con drogas y mentiras para escapar de la culpa. Pedro no es mi hermano gemelo, es el hombre que amé antes de convertirme en monstruo,
el que me ayudó a fingir mi propia muerte y reinventarme como la víctima. Las imágenes me invaden, yo de pie en una reunión clandestina, ordenando ejecuciones con la frialdad de una tequila sin sal, mientras Pedro me miraba con ojos llenos de lealtad enferma. ¿Recuerdas ahora?, murmura él, acercándose, su aliento caliente contra mi oído. Fuiste tú la que plantó esa caja en el río, para que un día te despertaras y siguieras jugando el juego. El shock me paraliza, un puño de hierro apretando mi corazón como si fuera un tamal mal envuelto. Yo la traidora de mí misma, la vergüenza se enrosca en mi garganta como humo de copal en una ceremonia, y la furia brota, raw y contradictoria, porque parte de mí quiere reír, quiere negar, pero otra parte sabe que es verdad. He sido el verdugo y la ejecutada, el arma que se afila en su propia hoja. Mis rodillas ceden, y caigo al suelo polvoriento, el dolor filtrándose por mis poros como veneno de alacranes. Pero en medio de este infierno, esa chispa de resiliencia arde, como el sol que sale tras una tormenta en el Pacífico. Me levanto, enfrentando a Pedro con ojos que queman. Si todo fue mi invento, ¿por qué no me detuviste?, le grito, y él responde con una risa amarga, porque tú me hiciste parte de él, y ahora ni yo sé cómo salir. Justo cuando extiendo la mano para golpearlo, un ruido en la puerta nos congela, sombras se acercan, voces murmuran nombres que juré olvidados. El juego no ha terminado. He desatado una horda de enemigos que creí muertos, y con cada respuesta, nado en aguas más profundas. ¿Estás listo, lector, para ver cómo me ahogo en mi propia trama? La oscuridad me reclama, y yo, con ella me preparo para la siguiente caída. Ni ahora, con la oscuridad reclamándome como un abrazo de la Santa Muerte, me giro hacia la puerta, el corazón latiendo como un tambor en una danza de concheros. Las sombras se deslizan dentro, voces susurrando nombres que creía enterrados en el polvo de mi mente, y mi piel se eriza como si una ráfaga de viento norte soplara a través de las ruinas. ¿Quién es?, le siseo a Pedro. Pero él solo se queda paralizado, sus ojos vidriosos como botellas de pulque olvidado. No ven. De repente, una figura emerge de la oscuridad, y mi mundo se desmorona como un muro de adobe, tras un sismo. Es mi madre, la que juré que murió en aquel incendio en las faldas del Popocatépetl. Hace años que se convirtieron en siglos en mi memoria. Pero no es la mujer cálida que me arrullaba con canciones rancheras. Esta es una sombra envejecida, con el rostro marcado por cicatrices que parecen huellas de balas, y en su mano, un revólver que brilla como el filo de un cuchillo en un mercado de Tepito. Hija mía, dice con una voz que me corta como el piquete de un alacrán, y nunca escapaste de nada. Yo fui la que te borró los recuerdos, no Pedro, no tú misma. Todo fue para protegerte de la verdad. El cartel no lo fundaste tú, lo heredé yo de mi propia sangre, y Pedro es tu padre. El shock me golpea como un balazo en el pecho, el aire se vuelve espeso con el olor a tierra mojada y miedo rancio. Pedro, mi padre, no el hombre que amé, no el cómplice en mis sombras, sino el origen de mi existencia, el que me mintió desde el principio. La bile sube a mi garganta como el picante de un mole mal hecho, y me río, una risa histérica que resuena en las paredes agrietadas, porque ¿cómo pude ser tan ciega? ¿Esto es una broma, madre? ¿Otra mentira para enterrarme más profundo? Le grito, pero ella se acerca, su aliento oliendo a hierbas secas y secretos podridos, y me entrega un collar que reconocería en cualquier infierno, el mismo que llevaba mi abuela, el que pensé que perdí en el río. Pero esta revelación no trae liberación, solo enciende un incendio en mi alma. Si Pedro es mi padre, entonces todas mis acciones, mis traiciones, son el fruto de una maldición familiar, un ciclo de violencia que fluye como el tequila en una cantina de noche. Me vuelvo hacia él, mis puños apretados como tortillas crujidas, y lo abofeteo con toda la furia de un huracán en la costa yucateca. ¿Por qué?, exijo.
pero él se derrumba, sus palabras saliendo como un torrente, porque te amé demasiado, y el cartel nos consumió a todos. Intenté detenerte, pero eras mi sangre, mi reflejo oscuro. Justo cuando pienso que podría encontrar una salida, un camino entre las ruinas, las sombras detrás de mi madre se agitan, revelando más figuras antiguos aliados que ahora son enemigos jurados, atraídos por el alboroto. Hemos despertado a los lobos, y ahora el aullido se acerca. Luchamos por escapar, pero cada paso nos hunde más en el lodo de nuestro pasado. Y tú, lector, sientes ese vacío en el estómago, esa traición que se enrosca como una serpiente de cascabel. La resiliencia en mí brilla como el amanecer sobre el desierto, un hilo de esperanza en esta tormenta de mentiras, pero sé que esta verdad solo abre una puerta a más horrores. ¿Qué vendrá ahora, cuando la familia se convierte en el peor verdugo? La oscuridad se cierra, y yo, con ella, me preparo para el inevitable golpe que lo cambiará todo. Y ahora, con la oscuridad cerrándose sobre mí, como el abrazo final de la Santa Muerte en una velada de todos los santos, el golpe llega como un rayo en pleno monzón veracruzano. No es un puñetazo físico lo que me sacude, sino una voz que emerge del caos, una que conozco demasiado bien, aunque juraría que la había silenciado en las profundidades de mi alma. No soy tu madre, dice la figura frente a mí, su rostro contorsionado bajo la luz mortecina de una vela que huele a copal rancio y secretos enterrados. Sus palabras se clavan en mi pecho como espinas de nopal, y el mundo se deshace. Hilachas de realidad que se desvanecen como humo de un cigarro mal enrollado en una cantina de la capital. Non me río, una carcajada amarga que sabe a tequila agrio, porque ¿cómo es posible? Si Pedro es mi padre, como acaba de confesar, y esta mujer no es mi amá, entonces, ¿quién diablo soy yo? Esto es otra de tus mentiras, pinche sombra, le escupo. Pero ella, o lo que sea que es, se quita la máscara con un movimiento que resuena como el chasquido de un machete en una milpa. Debajo, aparece un rostro idéntico al mío, salvo por las cicatrices que marcan sus labios como si hubiesen besado el filo de una navaja en Tepito. Es mi hermana gemela, la que creí muerta en el mismo incendio que ese mató a nuestra madre hace eones. Soy yo, tu otra mitad, la que te ha guiado desde las sombras, hermana, susurra, y su voz me golpea como el eco de un mariachi en una noche sin estrellas. El cartel no lo heredamos, lo creé yo, usando tu vida como un títere, borrando tus recuerdos para que fueras mi escudo perfecto. Pedro lo sabía, y por eso te amó, y te odió. El shock me inunda como una tromba en las calles de Oaxaca, un torrente de agua sucia que arrastra todo a su paso. Mis rodillas se doblan contra el piso agrietado, que huele a tierra húmeda y a sangre seca, y siento el peso de la culpa como una yunta de bueyes en mi espalda. Todo lo que hice, las traiciones, los asesinatos, las noches sin dormir, fue orquestado por mi propia sangre. Me vuelvo hacia Pedro, su figura temblando en la penumbra, y lo abofeteo de nuevo, pero esta vez mis uñas dejan rastros rojos en su piel, como chile habanero en una herida abierta. Non niet. Y tú, bastardo, sabías que era ella todo este tiempo. Él balbucea, sus ojos húmedos como mezcal derramado. Intenté protegerte, pero el ciclo nos traga a todos. Tu hermana es la verdadera fundadora, y ahora quiere acabar contigo para reclamarlo todo. Pero esta revelación no libera, solo enciende un fuego en mis venas, un huracán de vergüenza y trauma, que me hace cuestionar cada aliento que he tomado. Si mi vida ha sido una mentira tejida por mi gemela, ¿qué soy yo sino un eco? Las sombras a nuestro alrededor se arremolinan, antiguos enemigos acercándose como coyotes al olor de la carne fresca, y lucho por levantarme, mis puños apretados como bolas de masa para tortilleras. Aún en esta tormenta de abandono, un hilo de esperanza brilla, como el sol naciente sobre las pirámides de Teotihuacán, recordándome que la resiliencia mexicana siempre encuentra un camino. Y entonces, ella, mi hermana, saca un cuchillo,
su hoja brillando como el oro falso de un mercado en el zócalo, y dice: ahora, hermana, te daré la verdad final, maté a nuestra madre de verdad, y tú lo viste todo. El mundo gira, y yo, con el corazón latiendo como un danzante de voladores, me pregunto si podré sobrevivir a esta verdad. ¿Qué vendrá cuando el espejo de mi alma se rompe en 1000 pedazos? La oscuridad se acerca, y yo, temblando, me preparo para el filo que podría ser mi fin, y el filo del cuchillo se abalanza hacia mí como un alacrán en la noche de Sonora, su hoja fría y reluciente, oliendo a metal oxidado y a promesas rotas. Temblando, me lanzo hacia un lado, mis pies resbalando en el piso de tierra agrietada que apesta a sudor y a chile ahumado. No, pinche perra, le grito a mi hermana, mi voz un rugido ahogado que sabe a bilis y a recuerdos falsos. El mundo gira en un torbellino de sombras, y mis manos se aferran a su muñeca, sintiendo el pulso de su vida, latiendo contra mi piel, tan familiar como el latido de mi propio corazón. En la lucha, su cuchillo rasga mi brazo, un dolor que se cuela por las venas como veneno de tarántula, caliente y punzante. Caemos al suelo, rodando entre el polvo que huele a milpas secas y a sangre antigua, y por un instante, nuestros ojos se encuentran, espejos gemelos llenos de tormentas. Tú no lo entiendes, jadea ella, su aliento caliente contra mi cara, oliendo a mezcal barato y a secretos podridos. Yo no maté a nuestra madre, fuiste tú, hermana, y no solo eso, Pedro no es tu padre, es el mío. Tú eres la hija de la Santa Muerte misma, creada en un ritual que nos une más de lo que imagina. No, sus palabras me congelan como un chapuzón en las aguas heladas de un cenote yucateco, un shock que parte mi alma en dos. Yo, la hija de la muerte, las imágenes invaden mi mente, fogatas en la selva chiapaneca, cantos en nahuatl que susurraban profecías, y yo, niña, sosteniendo un cuchillo manchado de rojo. El pánico me inunda, una ola de vergüenza que aprieta mi pecho como un corsé de espinas, pero en medio de eso, una chispa de ira feroz se enciende, porque si esto es verdad, entonces mi vida entera ha sido un engaño que yo misma tejí. Me río, una risotada quebrada que sabe a lágrimas saladas, ¿y ahora qué, cabrona? ¿Me dejas vivir con esto o me envías al infierno? Pero al intentar apartarla, mi mano roza algo en su cuello, un collar con una pluma de quetzal, el mismo que yo llevaba de niña, perdido en el incendio. Es entonces que lo veo, no es solo una joya, es una prueba. Con un tirón, se lo arranco, y ella se desmorona, gimiendo como un perro herido en una calle de Guadalajara. El collar une a las dos mitades, susurra, y de repente el aire se espesa, las sombras se retuercen, y siento que mi cuerpo no es mío, que estamos fundidas en un solo ser dividido. Y si ella no es real, sino una parte de mí que escapó, el horror me golpea como un tren de carga en las vías de Puebla, dejando solo culpa y una esperanza teñida de miedo. Si soy la hija de la muerte, tal vez pueda controlarla. Sin embargo, esta verdad no libera, solo abre una puerta a más caos, porque ahora los enemigos en las sombras, los que acechaban como coyotes, se acercan, atraídos por el alboroto. Me levanto, tambaleante, con el cuchillo en la mano, preguntándome si al usarlo, sellaré mi destino o el de todos. La oscuridad susurra promesas de poder, y yo, con el corazón latiendo como un tambor azteca, me preparo para lo que venga, sabiendo que en esta noche interminable, la resiliencia de mi sangre mexicana me mantendrá en pie. Pero ¿a qué costo? Y ahí estoy, parada en la oscuridad espesa, con el cuchillo en la mano temblorosa, su filo susurrando promesas de sangre que me cortan el alma antes de tocar la piel. El corazón me late como un tambor azteca en plena ceremonia, y yo, hablando directo contigo, lector, porque ¿quién más va a entender este infierno que llevo adentro? Me preparo para golpear,
para sellar mi destino en esta noche que huele a mezcal rancio y a tierra mojada. Pero en ese instante, el mundo se parte como un huevo de tortuga al chocar contra las rocas de Acapulco. Un relámpago de luz negra brota del collar que le arranque a mi hermana, envolviéndome en un abrazo frío que sabe a cenizas de copal y a mentiras antiguas. De repente, no soy yo la que sostiene el cuchillo. Es como si el arma me poseyera, y en un flash de visions que me parten la cabeza, veo todo. Mi hermana no era real, nunca lo fue. Era una parte de mí, un eco retorcido de mis propios miedos, creado por la Santa Muerte para probarme. Pero el verdadero shock, el que me deja helada como un sorbo de agua de Jamaica en pleno junio, es que yo misma inventé esa realidad. Toda mi vida, los asesinatos, las traiciones, incluso la muerte de nuestra madre, fui yo, en mi mente fracturada, la que tejó esta telaraña de horror. No puede ser, murmuro, la voz quebrada como una guitarra, desafinada en una cantina de Monterrey, y siento el peso de la culpa aplastándome el pecho, un corsé de alambres oxidados que aprieta hasta dejarme sin aliento. Pero espera, hay más, y esto te va a hacer dudar de todo, como yo ahora. En esa visión, veo a Pedro, mi supuesto padre, riendo en las sombras, pero no es él. Es mi reflejo en un espejo empañado, un rostro que se distorsiona hasta mostrarme que soy hija de nadie, solo de mi propia locura. La Santa Muerte no me eligió, la invoqué yo misma de niña, en un ritual olvidado en las ruinas de Teotihuacán. Y desde entonces, he sido mi peor enemiga. Me río, una carcajada amarga que sabe a lágrimas y a pulque agrio, porque si esto es verdad, ¿qué demonios soy? ¿La víctima o la verduga? Intentos liberarme, pero cada paso que doy hacia la verdad solo abre una brecha más profunda, atrayendo a esos coyotes en las sombras, que ahora parecen ser mis propios pensamientos, devorándome viva. Nee. Justo cuando creo que puedo controlarlo, el cuchillo se mueve solo, cortando el aire con un silbido que huele a muerte inminente. Herir a mi hermana, o lo que sea que era, no fue el final, fue el comienzo de algo peor, porque ahora los ecos de mi pasado se materializan, y oigo voces que susurran mi nombre, prometiendo un poder que podría destruir todo. Y si al abrazar esta oscuridad, me convierto en el monstruo que siempre temí, pero en medio de este caos, una chispa de esa resiliencia mexicana, la que me heredaron mis antepasados, me susurra, sigue, cabrona, que después de la tormenta más feroz, sale el sol más brillante. No, sin embargo, esta revelación no me salva, solo me hunde más, porque ahora, los enemigos no están afuera.